Héngori Rohingya báiyain ókkol gom asé né? Añárar ibár mazé Mahábub Alom Minor báiye asé toó. Mahábub Alom Minor báiyore hoóidde, tuáñrar Bangladecór mazé Bangladecór Mog bagi ókkol, tuáñrar adibasi Bangladecór Mog bagi ókkol Arkanot zadde hátiyar loi, tuáñrar Bangladecór fulise zaiyóre ítarare honódin cóntaraicé buli hoóil né? Tuáñrar Bangladecótti zedúgga adibasi faári cóntaraicé Mog bagi ókkol Arkanor zobinot zai Ruáinggare zulúm gorér goi, honódin Bangladecór sorkaror, Bangladecór fulicor, Bangladecór difirmentor honódin nofúnilam de Mog bagi cóntaraicé buli hoi elan nogoré. Óde añára Ruáingga dóri faillé niki social midiyat duniyare zana de cóntaraicé buli hoi. Asól mazé tuáñrar Bangladecór maincótti musolmaniyoti hoóde, musolmaniyoti ki nái? Musolmaniyoti hoóde uwá ekkán din Islamor, musolman hoóde bái bái hoóde ekkán ziyán Islamor than asé, louwar zatir kúnor ekkán than asé, yían tuáñrattú nái. Añára Ruáinggattú asé. Mohór Bangladec añárar dháke óile yían añára ekkán kolmawala decór bái hoi añára ziyán hoiyé yían onorar Bangladecór koumottú nái. Añárar Bangladecór zatittú nái. Ador mahábbot hoóde ekkán. Nizor uggúa kolma eggúa, Allah eggúa, nobi eggúa hoiyóre ziyán añárar Kuran eggúa buli hoi ar ekkán zatir dórmor ekkán mahábbot asé, yían onorar Bangladecór koumor galottú nofúnilam. Zedúgga Bangladecór mazé Mog bagi ókkol bút fara baiccó dórer, Bangladecóttu ekula baiccó mazé fulic ókkole zai dórer, Mog bagir átor mazé bonduk hátiyar. Honódin dóri taráre social midiyat nodeháilo de, Mog bagi cóntaraicé ókkol Bangladecótti Arkanot zai baade Ruáinggare zulúm gorér goi de yían cóntaraicé buli hoi honódin nofúnilam Bangladecór sorkaror galot. E Ruáingga uggúar átottí bonduk hátiyar faile motor Ruáingga ibáre cóntaraicé buli hoi dhak. Social midiyat ekkore Bangladeci fulic difirment boro aái baade ekkore cóntaraicé buli hoi coiyare goré. Ótala hoóidde onorar Bangladecór musolman egínottí. Kintu tuáñra 100% musolman ói no fari. Tuáñra Bangladecór musolman egín Hindu musolman. Onorattú zodi sóiyi musolmanor than tákito, 1942 mazé, 92 mazé zekín manúic ókkol musolmanoré foóñsai dile Arkanor zobinot Bormá loi egriment gorí, Bormáiye ódode Ruáingga buli hoi goiccíl, e abas yían ehón tuáñrar Bangladecótti ICC-r gúrot tuá óito. Yar age ekbar, duibar, tinbar Ruáingga egínore Bangali hoi, añárar Bangladecótta buli hoi hoi, dóri dóri Bangladecót jenosaid gorí, yar age endilla 264 gán fara furai de félaiye. 1942 mazé yar agottí 194 gán fara furai de félaiye, Kiyokto Momra Fatirikilla Ruwang Cor hoóde ere. Egínore studi ete afokor dhála fara Mondu Busidongot gil gile manúic egín Mondu Busidongot táki no fare. Bangladecót farail gile manúic egín abbar egriment gorí haré foóñsai diye Bormáre. Bormáye gosí de, tuáñra Bormáyare dite ki hoó? Egín Ruáingga buli hoi do. Bormáye gosé de egín Bangali buli hoi, tuáñra Bangladecótta buli hoi. Tuáñrar Bangladec loi Pakistan loi maramari juddó goródde thaimot ekkule aiccé de Bangali ókkol, egín ekkule asara hísabe, hórati hísabe táki faribó de, egín e decór nationality ola noó, e decór añárar Bormar Arkanor zobinor koum noó, añárar zati dórmo Mog Borma Buddhistor koum noó, hoi tarare hórati hísabe raikké de, hoódde Mog Borma Buddhist. Mohóre eginore tuáñrar Bangladecót zaile hoóde Ruáingga, Bormare kúle faraile hoóde ítarare Bangili. Te ítara Bangladecót diye noóile Bangladecóre kúle faraile, te Arkanore kúle faraile ítarare buzure tuáñrar Bangladecót diye hoóile Ruáingga egin zai moribó góre. Maábu Alom Minar bái lain, tui thaim faile ki zuab diyaicós? Tuáñra Bangladecór midiya hísabe tuáñra ki egin sóiyi gán tulí dóra foribó to. Aijja Bangladecót dui tin bar mula Ruáingga eginore Arkanor mazé Moge zulum gorer. fara, gór, bari, zaga, zobin bekkún Mogor hári loi félai. Bangladecót de Mog ókkol aní musolmanor zaga zobinor gór banai der, fara banai der. Tuáñrar Bangladecór mazé yó de Mog gín. Tuáñrar Bangali Rakkain Lomiyo buli hoi gosíle yó. Buddhist óile tuáñrar Bangladecót forók no goró. Adibasi Samma, Cakma hoó de Cakmare, Adibasi Mog bagire, fahari sontorasi Mog bagi gínore tuáñra, ítara Mog koum, ítara kafer koum, ítara Yuhudi koum, ítara Nosara ókkol, ítarare hoi tuáñra forók no gorí tuáñra ódore hók diyó. Arkanor mazé zobin ola, otoni ola koum asé de, ín Arkanor meçit mazé foidaic óiye de koum íginore tuáñra Bangladecítta buli hoi Bangladec, Ruáingga íginore Bangladecót foóñsai do. Bangladece abbar dóri baade 2-3 bosór baade abbar Bormare gosái de. Bormaye gosíl de íginore Ruáingga buli hoi gosíl, ére loi zai baade abbar nationality no de, citizenship no de. 10 bosór, 12 bosór, 20 bosór baade abbar genocide gore. Ke Ruáingga ígin loi tuáñra Bangladece foicá hámodde né? Bangladece tuáñra Ruáingga ígin loi sodori gorodde né? Ótolla hoódde tuáñrar Bangladecór koum íginottú musolmane insaniyoti hoódde insaniyoti nái. Insan hoilé insaniyoti táka foribó. Tuáñrar Bangladecór koum íginottú insaniyoti nái. Mog bagi Bangladecót zeén asíl yó Bangladecór Mog bagir honó hosúri nái. Kiyólla Mog bagire tuáñra nationality di raikké duwa. Tuáñrar Bangladecór Mog ókkol Arkanor zobinotte Ruáinggare maredde, dóredde, haçedde. Ruáingga ókkol Bangladecót zailé duniyaittú hórati fóddo Banglaye. Ótolla tuáñrare hoó zade hórati Bangla buli. Tuáñra usuli Bangla no, tuáñra hórati Bangla. Zeto hoó tuáñrar faida óibo, duk faile Ruáinggaye far, zulum faile Ruáinggaye far, zena goille Ruáinggar maa boinore gorer, fara furadde félarer, Ruáinggar maa boinore furadde félarer, ocánti goille Ruáinggare gorer. Toi Ruáingga ókkol Bangladecót zai zodi refuji bonile Bangladece duniyaittú hórati far. Mohor Arkanottú ek kulaiyóre hórati hadde Ruáingga ígin añárar fudukko dini salami, ígin fudukko musolman falla, ígin fudukko añárar kolma ola, dórmo ola bái falla, ígin fudukko añárar zati falla. Añárar kolma eggúa, nobi eggúa, añárar Allah eggúa, añárar Kuran Córif eggúa, ar ziyán ador mahábbot kolma ola báiyain bekkúlun bái bái buli hoiyé, tuáñrattú báiyain buli adot yían nái. Tuáñrattú zodi báiyain, tuáñrattú zodi kolma eggúa ador yían tákido, ehón Mog Borma Buddhiste zigín gorér Arkanot, Bangladecótti tuáñrar, Bangladecótti Bangili, Mog bagi, Adibasi Arkanot ailé yó, ítarare bouta bata Rakkain Lomiyo buli hoi nationality der. Horé Arkanor zobinot fara der, zobin der, hár zobin, hár zaga musolmanor, Ruáinggar. Mohor, kolma ola, dórmo ola, ziyán ador mahábbot asé, yían ehón kafer átot ói giyé goi. Tuáñrar Bangladecór zegín musolman buli hoór, musolmanor éginor kaferor adot ói giyé, ahol ói giyé goi. Ziyán musolmanore maillé Arkanot, Moge kafere maredde. Arkanor musolman éginore Bangladecót foóñsai dile duniyaittú hórat, hórat magi magi hádde Bangladece. Toi ehón Allah eggúa, nobi eggúa, dórmo, añárar Kuran eggúa hoi ziyán ador mahábbot táka foitto musolmanottú, yían ehón kaferor uore giyé goi. Kafer ehón Bangladecótti zodi Arkanot farailé, ítarare Arkanor thérensa buli hoiyóre nationality der. Arkanor passport der, Arkanor foto der, Arkanor decítta buli hoi mani lor. Añárar házar házar bosór Arkanor zobinot táki Bangladecót farailé, añárare Bangladecót farailé Ruáingga buli hoi hoi añárare kemp bani hórati kempot golaiyóre duniyaittú hórat magi magi hár Bangladece. Mohor Bangladecór Mog bagi zodi Arkanot ailé ítarare thérensa buli hoi mani lor. Ziyán añárar nobiye hoiyécil, añárar kolma eggúa, añárar nobi eggúa, añárar Allah eggúa, añárar dórmo eggúa, añárar din Islam hoóde bái bái. Mohor bái bái, zati, dórmo bái bái, ador mahábbot, piyar mahábbot yían Bangladecór koumottú nái. Bangladecór koum egine Mog bagire kaferore bái bái buli hoó. Bái bái buli no hoitó. Bangladecót ze Mog bagire hátiyar di lof faile to honó din sontorasi buli hoi Mog bagire social mediar mazé forkac goijjé de nái. Ruáingga eggúare dóri faile mottor hátiyar gorí, fistol gorí, íbare sontorasi buli hoi social mediat agagura nelai bonnai goríbo. Kiyólla Yahudi ókkole, kafer ókkole, Mujahéd hoóde éginoré dekíle dhoora. Mujahéd en hoilé kaferor hoilla hañfe. Ó añárar eggúa hátiyar dóijje, fiskol dóijje, eggúa manúic faile motor musolman, ítara cóntoraci bóli hoó Bangladecór midiya ókkole coñare goré. Buzá zadde ki sinó né? Tuáñrar Bangladecór mazé musolmaniyoti hoóde yían nái. Tuáñrattú kaferor dóilla, tuáñrar dil Bangladecór koum egínottú kaferor dil, kaferor ruh. Tuáñra zodi kaferor ruh noóita, tuáñra azazil óila de Pakistan loi, Pakistanó musolman, Bangladecó musolman. Tuáñra musolmanoré musolmane maribá de, moijjíla de éginoré cóhid bóli hoi dóra nozaibou. Aijja hudúgguá añára Yohúdi Nosára tuáñrar Bangladecór Bandorbonor Mog bagi Arkanot zai añáráre maredde, añáráre dóredde. Te añárattú Arkanot zaiyóre añárattú juddó goríbolla añárattú hók nái néki, nobone néki añárar Ruáingaroré? Ehón añára zodi Arkanor zobinot zaiyóre zodi juddó jehád gorí, añárattú beçi fuain asé to, añárattú maa baf asé to, añárattú bái beradar asé to. Bosóre 6 mace, 1 bosóre zodi Bangladecót zaile motor, añáráre cóntoraci bóli hoi tuáñra Bangladecót ziyólot zalai rakó. Mog bagi dóra foillé, hátiyar di dóra foillé Mog bagiré eri di félo. Ruáingaré dóra foillé motor, Ruáingaré hátiyar di fiskol dile faile motor Bangladecót ziyólot dhúkai do. Egin tuáñra Bangladece añára Ruáingar bálai goródde na, añárar fun maródde. Tuáñra Bangladec Yohúdi Nosárar kaferor dec. Tuáñra Bangladecót ehón zibá hókumot ehón soler ibá kaferor sola solodde, Yohúdir sola solodde. Añárar mujahédor, añárar ARSA Ruáingar gónzo gorí dóri Bangladecót ziyólot zalai raikké de yían zodi aijja kaferor dec óito, monoré buddí faitam. Añára Arkanot zaiyóre kaferoré añárar hókolla loridde ótolla añáráre kafere Bangladecót ziyólot zalai raikké de. Aijja tuáñra Bangladec musolmanor dec bóli hoi, añára Ruáingar ze eggúa sil difens gorér ibáre to Bangladecór mazé ziyólot zalai raikké failla no né? Ótolla hoóidde tuáñrar Bangladec yían kafer Yohúdi Nosárar dec. Tuáñrar Bangladec yían kafer Buddhistor decóttu aró hóraf de hókumot tuáñrar Bangladecót. Egin mone raikkó no, egin añára Ruáingar dilor mazé eilla gañti gañti rakír. Tuáñra añáráre zegin zegin bálai gorór. Añára eggúa Ruáinga dóri faile motor ibáre dóri mone hoilé ziyólot zalai rakó. Mohó tuáñra social mediat ai baade abbá cóntoraci bóli hoi duniyaré zano diya, Yohúdi Nosára ókkole tali mari fare fán, Yohúdi Nosára ókkole kúci ó fán. Endilla honódin Mog Borma Buddhistoré Bangladecót hátiyar di lof fai, dóri fai, tuáñra Bangladecór mazé egin cóntoraci bóli hoiyóre duniyaré zanaiyó de nái. Añárar Mogor Ruáinga musolman eggúa Bangladecót hátiyar di fiskol di lof faile motor, ibá cóntoraci ói zagói. Mog bagi Buddhist ókkol tuáñrar decót ze tuáñrar fiçór nasilé, egin tuáñrar bóinor nek ói zagói, tuáñrar Bangladecór Bangilir bóinor nek ói zagói, maar nek ói zagói. Ótolla hoóidde Bangladec egine añáráre fiçór gorom bát di hádde. Añáráre bálai goródde na, añára Ruáinga musolmane duk faidde, aijja 80 bosór, 70 bosór tuáñrar Bangladecór zoriya duk faidde. Bangladece abar no tulédde, añárar Bangladec azad no óibar age dóri hudúgguá accíl Arkanor zobinor mazé Ruáinga musolman egin. Añára Bangladec loi Pakistan loi azazi no loibar age dóri hudúgguá accíl. Te Ruáinga egin Bangladec loi Pakistan loi maramari ódde thaimor mazé Arkanor zobinot zaile goi, añár decór manúic ín Bormar mazé asé de Arkanor manúic Ruáinga ódde naáre de féla, Bangladecita ódde naáre de féla ni Bangladecót. Toi añár Bangladecór mazé Mog bagi Yohúdi asé de Bandorbonot, egin tor decór gin tuli ói zagói, hoói na gosái di félaibi. Bangladecór mazé Mog asé de egin Arkanor Mog óile Arkanot foóñsai di félaibi. Bangladecór nationality hárai loi félaibi. Zodi Arkanor mazé zodi Ruáinga musolman asé de eginoré zodi tuáñra Bangili hoi faille, toi Bangladecór mazé asé de Mog eginoré kiyólla Rakkain buli hoiyóre Bangladecótti nationality hárai loi Arkanot foóñsai di no faitta? Tuáñrattú musolmanor osoliyot tuáñrattú gairot nái, tuáñrattú musolmaniyoti nái, tuáñra Bangladecór koum eginorttú musolmaniyoti hoóde ki nái? Are musolmaniyoti kaida kanun no soler tuáñrar Bangladecót. Yohúdir kaida kanun soledde. Yohúd, Nosárar, Buddhistor kaida kanun soledde. Amerikar Yohúdi, Nosárar, Kiristanor kaida kanun soledde Bangladecót. Ar mazé hále añára duk faidde hondin, añára Ruáinga ki. Arkanot zaile hoóde Bangladecita, Bangladecót zaile hoóde tuáñra Arkanor Ruáinga. Te tin tuáñra loi Borma loi Bangladec loi báñga foredde hoijja. Mazé hále duk faidde añára Ruáinga musolman. Hoijja báñga foredde tuáñra Bangladecór sorkar loi, Arkanor Mog sorkar loi, Borma sorkar loi. Bangladecór mazé asé dé Mog, kafer, Buddhist, Yohúdi zedúgga asé, éginoré dóro Bangladecótta buli hoó mani loilé, Arkanor mazé Ruáingga musolman asé dé éginoré tuáñrar decótta buli hoó mani lowa foribó. Kiyólla uggín Arkanoré kúla asé dé musolman dé ótolla. Arkanoré kúla asé dé musolman, éginoré musolman Borma decótta buli hoó mani loilé, Bangladecót Yohúd Nosára kafer asé dé éginoré añára Bangladecótta buli hoó mani loi faridde. Ehón tuáñra Bangladecór Yohúd Nosárar adibasi, faári, sontarasi bekkúnoré tuáñra Bangladecótta buli mani loiyó. Arkanor zobinot asé dé musolman, Ruáingga musolman, éginoré Bormaiye Borma decótta buli hoó, Kerensa buli hoó mani nolor. E thaime thaime mari mari tuáñra Bangladecót foóñsai der. Tuáñra ere ziyólot gólai raikké manúic dóre refugee camp banai gólai rakí, ere eggúa hátiyar dile ofailé tará sontarasi buli hoó duniyaré dahór. Egin musolmani eti no, egin Yohúd Nosára tuáñrare egin sai kúci gorér. Sak pagillúre, sak pagillú Bangiliri. Mero ma luze micida Bangiliri. O me kolo Bangiliri. Ehón tuáñrar Bangladecór Bangili Mog ókkol, Bangladecór adibasi Mog ókkol Arkanor zobinot zai 18,000 Mog bagire Arkanor musolmanor zagar mazé, zobinor mazé tuáñrare fara banai diyé. Ei Mog hoçé tuáñrar Bangladecór? Mog eginottu nationality hoçé tuáñrar Bangladecór? Ítarare abbar Arkanot zaiyó, Arkanor Borma decótta buli hoó, tarare nationality der. Tará kafer dóa, tará Buddhist dóa, tarare bái bái buli hoó, tarár dórmo uggúa hoiyóre tarare mani lor. Mohon añárar Bangladec kaferor dec dóa, Yohúdi Nosárar dec dóa, añára Bangladecót zailé yó Bormaiya, Bormaiya. Bormaiya hoibá né, Bormaiyaré dóri refugee camp bani duniyaitte hóram magiba, héñça sudor, ma sudor Bangili. Hálar ma hálar kuzor tara ma sudor Yohúdi Nosárar Bangili. Abu Jahillar nosol Bangili tura. Tura osoli Bangili dono, osoli musolman dono, héñça sudor Bangili ókkol. Ma sudor kafer Yohúdi Nosárar Bangili. Turar Bangladecólla buli duk faidde añára Ruáingga musolmane. Tuáñrar Bangladec azad óiye dé thaimot Arkanor mazé tuáñra fara aiccó dé kú, ei lagare sur gorí aiccó dé, hoó, añárare zulum gorér dé Arkanot. Tuáñra Bangladecóttu sur gorí goli aiccó dé, kintu tuáñra ótolla gaththí bani bani Bangladecót dé aiyó goi dé hoódde. Tuáñrar Bangladeci yián no hoódde ki, Arkanor zobinor mazé zegín musolman asé, añára Bangladec azadi no loibar age dóri asé dé gín Arkanor Borma decótta Ruáingga musolman. Bangladecór mazé faárot, zongolot, cóorot, thoónot zedúkku asé, fulicor departmentot añára Bangladecór Mogoré, Yohúdiré bekkúnoré nationality di. Insán hísabe. Insaniyoti asé dé ótolla. Tuáñrar Arkanor Mog bagi military egínottú insaniyoti nái. Tuáñra Arkanor addada faddada age dóri accíl dé hoóde Ruháng buli hoóde Ruháng cóoror Ruáingga musolman egínoré tuáñra Bangladecótta hoi foóñsai dilé yó, añára Bangladecótta hoi mani loi no faijjum. Egín óiye dé tuáñrar Bormar decór manúic. Añárar Bangladecót asé dé tuáñrar Bormar koum, Buddhistor koum, Mog koum, Yohúdi koum, bekkúnoré añárar decór dhéndhuaiya akkúi di. Azadi di, nationality di, passport di, photo di. Buddhist koum óile añára taráre Buddhist buli forók no gorí. Tuáñra Bormar mazé asé dé Bormar Buddhist koum óikene tuáñra forók gorí. Ruáingga musolman dini salam de yián óile tuáñra ítarare Bangladecótta buli hoi ekkule mari mari foóñsai dóde yián ki? Mosala tuáñrar yián ki motolob? Tuáñrar Bangladecóttu sual gora foré dé Bormar loi. Ei thaime thaime 1 bosór, 2 bosór, 10 bosór, 20 bosór, aijja 80 bosór zulum goron hoóde engin koum uggúare. Tuáñrar Bangladecór mazé insán no de, engin kunda koum asé dé. Ere musolman nai de, ere kafer asé dé bálla. Tuáñra zodi musolman táki de Bangladecót, ar uggúa musolman báiyor aijja 80 bosór mola hók no di, rai no di, zulum gorédde, yián tuáñrattú añárálla fet fura foittó, tuáñrattú añárálla zola foittó, tuáñrattú añárálla báfa foittó. Tuáñra yián añárálla báippila né? E Bangili, Yohúdi, Nosára, kafer ókkol, tuáñra añárálla honódin báippila né? Aijjó lodi báfo né? Ruáingga musolman aijjó 9000 Bangladecót ziyólot dhúkai raikké dé. Ei Cék Hasinar maáre zamai dibálla néki? Ei Dhaktor Yunusor bóinor ziyór zamai banaibálla gólai raikké dé néki ziyólot? Arkanot faile Mog bagi ziyólot gólai rakér. Rengunot faile Ruáingga buli hoi Bangla, Ruáinggare ziyólot gólai rakér. Tuáñra Bangladecót faile egin sontarasi hoi ziyólot dóla rakíba. Egin añáráre aza-azi dóde niki? Tuáñra Bangladecór sorkarottú insáf asé niki? Tuáñra Bangladecór sorkarottú insaniyot asé niki? Ódode tuáñrar insáf ódode kafer dóilla, Yohudi dóilla. Tuáñra Bangladecór sorkar diyó, ódode kafer dóilla insaniyoti. Tuáñra de luk kuañí hoóde insaniyoti hoóde yián tuáñra diyó nái. Tuáñra Bangladecór koumot diyó nái. Tuáñra loi ódode kafer loi Yohudi loi ekku dóilla. Tuáñra Bangladecór koume ki loi? Nizor báiye gúaye, nizor Ruáingga koum gúaye hátiyar dórouk. Nizor koum gúaye zodi tuáñrare zodi Indiaye asára no dito, tuáñrare zodi Indiaye modot no goitto, tuáñra Pakistanottú Bangladec azad gorí loi faitta né? No faitta. Toi tuáñra ei zodi ehón Ruáinggare zodi aza-azi gorí loi no dór de kiyólla? Ruáingga thaime thaime jenosaid hái Bangladecót zar, Bangladece Ruáinggare azad gorí no dór de kiyólla? Toi tuáñra Ruáinggattú faida tuli faro. Tuáñra Ruáinggare dahái dahái duniyaittú hórat magi faro. Tuáñra Ruáinggare dahái dahái fonzaic háñtan uaisi decóttú hórat magi magi tuáñra Bangladec torki goró. Tuáñra Ruáingga eginore dahái dahái Ruáingga Musolman hotti rastarittú hórat magi magi hórati hái faro. Ruáinggattú faida tuli faro de ótolla Ruáingga eginore aza-azi loi no dór de tuáñra. Ruáingga eginore Bangladecór mazé loffainor moto sontarasi hórat manúic goi Bangladecór ziyólot gólai rakó. 1942or age dóri huduk goi Yohud Nasara kafer dóilla ar subone táikke de eginore kessú no goró. Zero pointot zai bade Ruáinggar Musolmanore Musolmane zulum goré de eginore kessú no goró. Oinno pablikore dahái dile moto ítara sontarasi buli Bangladecór ziyólot gólai ítate abbar theka marbo. Tuáñrar áte gode tuáñrar addada faddada theka dekí né re? Há? Tuáñrar Bangladece áte gode tuáñrar fistane tuáñrar addada faddada theka hode inno dekí. Binna uggúa hazinna uggúa fozor uggúa hazinna uggúa alu hái zindigi goijjíli. Hórati Bangla to. Hórati Bangla to. Tuáñrattú ahol hode ingin tákile ki tákibo? Alu háiyor falu cec Bangla. Yián nam óiye bóle Bangladec. Der der tiañ duniyaiye Ruáingga refuji loi. Óre báican córe doriyar mazé ze kuthá banor goi. Tuáñrar bafor dine tiañ. Tuáñrar háte gode 14 fistane Banglaye no deké de theka ótolla wa. Ruáingga zar, Ruáingga eginore rakónor zoriya zone duniyaiye theka der. Theka egin rakíbolla zaga nai. Óre báican córe balo córe zaire kuthá banor goi. Eñça sudir, ma sudir, háiyo ban Bangla ókkol. Eñça sudir Israel Bangla ókkol. Aññí gail de tuáñrare, eñça sudir Israel Bangla. Ma sudir Bangla Israel ókkol. Alar ma alar Yohudi Nasarar ma sudir Bangla ókkol. Tuáñra yó de Mogottú aró hóraf, alar ma alar ma sudir Bangla ókkol. Tuáñra Mogottú aró hóraf, tuáñra Mogottú aró bála óita, tuáñra Mogottú aró gom óita. Ruáingga hóde ibade din Islam, Ruáingga hóde ibade Musolman. Ruáingga hóde ibade Arkanor zobinot zai fait gorédde, juddo jihad gorédde. Din Islam basai rakíballá, Arkanor zobinot ma Musolmanor din Islamor kolma basai rakíballá. Musolman uggúa Bangladecót dóra foillé ítare dóri, átiyar uggúa hári loi Arkanor zobinot foóñsai di di de. Ítare sontorasi buli ói duniyar modde fokar no goitté hálar ma hálar Bangla ókkol. Mog bagi loffaile eri di félo, Ruáingga loffaile sontorasi buli ói duniyar modde midiyat aní dekó. Tuáñra ótolla Bangladecór Yohudi Bangladecór modde. Tuáñrar Bangladec iyanor nam bodoli diya foribó, Yohudi Bangladec buli hoi diya foribó. Yohud Nasarar kaferor Bangladec, ehón tuáñrar Bangladecor nam to bodoli diya foribó, hálar ma hálar Bangla ókkol. Eñça sudir zor ma hóraf ma sudir háiyo ban Bangla ókkol. Kafer Yohud Nasara ma sudir Abu Jahilor Bangladec. Báto cec, alu hái falo cec. Eñça sudir hórati Bangladec.